Un invitacion di Minister di Labor pa asisti mañan na e Cinema Expo Labor y ta cuminsa for di 10 or di mainta te 9 or di anochi. E minister ta indica cu Expo Labor 2016 lo presenta cupo di trabou. Esnan cu ta interesa den desaroyo nan pariba mester paga tino riba esaki. E tambe ta un evento na unda cu tambe tin mas di 500 cupo di trabou den un evento. 53 compania finalmente a registra pa Expo Labor 2016, cu ta tuma luga aki na mes, na Renaissance Convention Center. Ya for di 10 or di mainta, nos ta inaugurando e Expo Labor. Y banda, naturalmente, e trabou, e cupo di trabou cu tambe tin presente, banda di diferente compania cu tambe trece for di diferente sector, trabou for di horeca, trabou for di construccion, sector bancario, retail, for di diferente organisacion comercial cu ta presente. Banda di esaki tambe, nos ta organisando seminario, curso, lectura, pa motiva persona con pa solicita curso di entrenamento tambe, seminario interesante riba derecho laboral, ley laboral, cu na momento cu bo tin un contrato di trabou, na riba kico bo mester tene cuenta cu ne. Banda di esaki, pa 2 or di merdia, lo tin tambe un presentacion di Citgo, na unda cu nos lo un update di situacion na momento na cu negociacion andando y kico tambe ta impacto di un posibel reapertura, un impacto di un Citgo aki na Aruba. Cuatro proyecto nan lo bay inicia.